Ini adalah proses memanen buah jeruk di Spanyol. Mereka menggunakan sebuah traktor yang dilengkapi dengan mesin penggetar. Pertama, traktor tersebut mendekati pohon yang akan dipanen, kemudian membentangkan terpal mengelilingi pohon. Lalu mesin penggetar dinyalakan dan buah jeruk pun berjatuhan. Setelah selesai, buah jeruk dimasukkan ke dalam truk penampungan. Namun tahukah kalian bahwa buah-buah jeruk yang ditanam di sekeliling kota Spanyol bukanlah untuk dikonsumsi karena memiliki rasa yang pahit dan asam. Buah jeruk ini biasa digunakan untuk pembuatan parfum atau bahan baku pembuatan selai jeruk.